Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, syukur, terima kasih itu kita lawan Allah Subhanahu wa taala atas beberapa nikmat, banyaknya nikmat nang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmat nang utama yaitu kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nikmat nang paling ganal. Nikmat nang kedua, kita diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala sehat. Sehingga dengan sehat itu kita malam ini kau berkumpul pulang, kita tanamkan niat menunaikan kewajiban kita sebagai kaum muslimin wal muslimat, beribadah yang mana ibadahnya itu fardhu ain, yaitu menuntut kita akan ilmu agama. Mudah-mudahan apa yang kita gawi ini mendapat karidhaan daripada Allah dan mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena syafaatnya Rasul itulah yang menolongi kita berataan ini. Jadi andai kata kadada Rasulullah, syafaatnya kadada jua. Apa nang menolong kita? Sedangkan nabi-nabi nang lain inya gasan inya aja. Ada juga gasan umat, tapi kalau Rasulullah sidinlah orang nang memikirkan umat berataan. Itu Rasulullah, kelebihan Rasulullah. Bersumber dari ulama Al-Imam Rabbani Al-Arif Billahi Ta'ala Asy-Syaikh Abdul Wahab Sya'rani, kita menuntut ilmu melewati bimbingan Sidin dari kitab Sidin, nang mana kitab itu sampailah kepada kita melewati guru-guru kita. Jadi jasa guru kita nang sebenarnya nang ganal, sehingga terhubung ilmu kita lawan orang-orang nang di atas itu berkat guru. Mudah-mudahan guru-guru kita itu dapat ridha daripada Allah dan kita pun mendapatkan kemuliaan dan berkah daripada guru-guru kita berataan. Jadi nang membawa kitab malam ini kita buka halaman ke-10 sambungan minggu tadi. Nah, sambungan minggu tadi nang berkaitan dengan hikmahnya orang nang bujur-bujur bertaubat. Jadi minggu tadi kita jelaskan bahwa kesimpulan ada orang bermaksiat luar biasa maksiatnya, lalu orang itu ampih bermaksiat, tapi inya kada menyasali apa nang dosa nang digawinya dahulu. Dosa-dosa nang digawinya terdahulu kada disasalinya. Imbah itu bujur aja nya berampih, tapi nya kada menyasali perbuatan dosanya dahulu, dan inya pulang memang kada mengulangi, dan inya kada berjanji, artinya kada berjanji untuk kada mengulangi lagi. Digolongkan taubatkah? Itu belum. Kenapa? Karena orang taubat itu ada rukun dan syaratnya, jelaslah. Terus kayak apa?
inya hanya dapat ampunan ampih menggawi. Artinya apa? Belum digolongkan sebagai orang nang bertaubat. Sedangkan orang nang bertaubat itu cukup syaratnya, maka dihapuslah dosa-dosanya nang terdahulu oleh Allah Subhanahu wa taala. Jelaslah? Jadi menyesal, kada mengulangi lagi. Mbah itu pulang, berjanji pulang. Nah, taubat inya berjanji. Bujur-bujur bertaubat inya lawan Allah, minta ampun inya lawan Allah, Allah ampuni. Karena berkaitan dengan kitab kita yang selanjutnya. Nah, kita baca kena. Allah ampuni dosa-dosanya. Amun inya bertahan aja pang, kada menyesali inya dosa-dosanya dahulu. Nah, dosanya nang terdahulu itu kada terhapus. Kada terhapus. Karena inya kada bertaubat lagi, belum taubat itu. Nah, menyambung daripada itu, maka ketahuilah ujar seorang ulama, yang demikian itu wahai saudaraku, dan lazimkanlah akan taubat dan bencilah tipu daya dunia karena mengikuti Allah Subhanahu wa taala. Jadi jar ulama Syekh Abdul Wahab Sya'rani menyatakan Jalsidin, yang mana kitab ini sudah ditafsir oleh ulama-ulama dan sampai wadah guru kita, sampai pulang ke wadah kita malam ini. Ketahui Jalsidin, wahai saudaraku, laji makan tuh rutin akan taubat. Sebagaimana kita jelaskan minggu tadi, aku kada berbuat dosa aja lah, kada apa-apa kada. Taubat teruslah. Iya. Kenapa? Karena hati kita, mata kita, telinga kita tuh hati, telinga, mata, bahkan parut sekalipun itu condong panar lawan dosa. Nah, kada salahnya kita selalu melazimakan taubat. Maka nang terdahulu, minggu terdahulunya kita disuruh mengoreksi diri kita. Mengoreksi diri kita, jangan mengoreksi orang. Diri kita nang kita koreksi, nang kita telah bima tuh diri kita. Duduk mengoreksi ampun orang aja. Nah, gitu seorang nang dikoreksi. Lazimkan Jalsidin taubat dan bencilah Jalsidin, jangan ikam suka lawan tipu daya dunia, karena sambungannya mengikuti Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang mengikuti perjalanan Allah, hendak menuju ke jalan Allah, berarti itu kan mengikut masih apa yang diperintah Allah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah dan Rasulullah kaitu Allah. Nah, di zaman ini kita menggawi itu hendak selamat ke jalan Allah, hidup di zaman ini kada sedikit tipu daya dunia. Tipu dayanya kada sedikit. Dan dikisahkan ulama, orang nang hidup di akhir zaman akan ada sadatang satu zaman, satu golongan hidup di zaman ini, orang nang hendak menuju ke jalan Allah itu laksana menggenggam bara api. Liwar sakit ngalihnya. Sedikit kita melanggar, kada diumpati dimusuh orang, dibenci orang, kada disukai orang, diumpati melanggar. Kayak apa ini? Kada umpat orang, kada maumpati jalan orang, kelakuan orang, atau sedang diperbuat orang, dipadahkan orang kenapa iyanya, dipadahkan orang napa karas, dipadahkan orang apakah, diumpati nyata salahnya, ada gelaksana menggenggam berapi lah sudah. Ini hidup nang di zaman akhir zaman. Dan ulama menyatakan dalam kitab ini, bencilah ikam lawan tipu daya dunia, karena dunia ini sudah dijanjikan
wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur. Kadadalah kehidupan dunia ini illa kecuali banyak tipu dayanya. Allah kada menjanjikan di dunia ini nyaman belawasan kada. Kalau Allah menjanjikan kita hidup di dunia ini sugih kada. Kalau Allah menjanjikan kita di dunia ini jadi orang hebat kada ada janjinya kada. Kalau Allah menjanjikan kita di dunia ini akan senang-senang kada. Dan dunia ini ad-dunya mal'unun ya Rasulullah. Mangaramput. Itu dunia. Jadi mau ikut jalan Allah, ikam jangan tertipu. Tertipu lawan dunia. Apa garang dunia nih? Selain zat Allah subhanahu wa ta'ala, dunia ngarannya. Artinya apa nang kelakuan gawian apa-apa nih? Ini dunia ngarannya. Kesimpulannya, di mana jar ulama bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala itu tidak memandang, di garis bawah isirin kada memberi rahmat. Nah, Allah kada memberi rahmat kepada apa? Dunia. Dikisahkan kalau tadi sejak diciptakan, tumatan diciptakan dunia ini kada ada dapat rahmatnya. Artinya mau pati kelakuan dunia ini nah kada ada dapat rahmatnya, untungnya kada ada. Ruginya iya, celakanya iya, tertipunya kita iya. Dunia bang kada ada. Jalur ulama menyatakan nang artinya di dunia ini dapat rahmat kada ada. Apa rahmat itu diberi gasan dunia ini kada ada. Sejak diciptakan, tumatan dijadiakan sudah. Daripada sangat murkanya terhadap dunia. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau ada bersabda, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hubbul mal jasidin wa syarrafiyun bitanin nifaq fil qalbi kama yumbitul ma'ul baqala. Ujar Rasulullah mengikut tafsir ini, cinta atau lawan harta kayak bagaimana cinta lawan harta? Sayang. Limbah itu mengumpulkan sudah bertumpuk, labihan sudah banyak nang dikumpulkan. Jangan gasan makan labihan sudah cukup, simpan aja berhemat sampai ke terpakai lagi. Artinya nang terdahulunya aja kada terpakai, nang terdahulunya aja dong 5 tahun sudah kada terpakai, tambah pulang. Itu ngarannya apa? Hubbul mal. Pahamlah hubbul mal ini. Ada ulama menyampaikan daripada Rasulullah 40 hari aja, 40 hari harta nang kada pakai toh jakai ibarat duit labihan benar. 40 hari aja tergunakan gasan apa-apa kada tahunya inya menuntut harta nang disimpan inya menuntut kena dituntutnya 40 hari aja oma menyimpan setengah mati orang makam kasihan. Artinya disimpan, niatnya itu gasan menyimpan warak, simpan aja berhemat. Orang makam istilah kata banyak nang menangis, inya simpan berhemat, toyok berhemat, ada tahunya inya menuntut kena, dituntutnya kena si ampunnya. Nah, itu cinta harta aja Nabi. Dan boros kalewat batas. Boros kalewat batas itu apa aja kita tuh ya? Royal. Artinya menggunakan duit, menggunakan harta itu kada tahu mananya. Kada tahu mananya menggunakan duit dan harta. Sedangkan seharusnya duit dan harta itu digunakan gasan ibadah kepada Allah sebujurnya.
Ayo barang aja nukar kendaraan bawa ke jalan Allah. Ayo ibarat kata nukar pesawat bawa tuju ke majelis ke jalan Allah. Ah itu nah, jaka ibarat. Nah ini dihabiskan duit, dihabiskan hubul mal wasyarrafil wasyarrafi yunbitan nifaq fi qalbika ma yumbitul ma'ul baqala. Boros kaliwat batas menghabiskan. Napa aja Rasulullah nang itu berataan menumbuhakan nifaq. Nifaq itu apa? Ujar bahasa kita sifat munafik. Nah, dalam hati sebagaimana air menumbuhkan tumbuhan nang hijau. Ada bagus. Menyimpan bahimat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikisahkan oleh ulama dikala Sidin hendak wafat. Dikiau Sidin, putri Sidin Fatimah Jasidin, itu dikisahkan oleh Pak Al-Habib Ali Zainal Abidin. Dalam kisah Sidin diriwayatkan bahwa adakah Fatimah Jasidin simpanan adakah? Ini Sidin sudah hendak wafat, adalah harta nang kusimpan. Ada ya Rasulullah. Apa? Duit berapa? 7 dirham. Lah kasih aja sini sedekahkan. Sidin, amun kita pang jangan jua. Behujung kena behaul berutang ya lah. Sudah berutang behaul menegah hari berutang. Menuju hari berutang ya. Menyelawi sampai terutang 40 hari sudahnya berutang-utang gasan menegah hari berutang lah gasan apa jurang berutang gasan menegah hari jar gasan menegah hari laki bini anak kuitan kita lah besaruan cocok nang dikiau nih mengiau pulang ke sisi ugi jam malam ini kita tontoh jadi lah ayam kampung bosum baleh kita lah ada tahunnya orang imbah kematian sampai berutang. Apabila meninggal lakinya, bininya tuh janda kada, yatim kada. Apabila meninggal bujur aja, mamanya nang meninggal bininya, nang laki itu duda, anaknya yatim kada? Yatim. Kenapa surang bemegah-megah bakanyang-kanyang betapak-tapak parut macam-macam orang sampai utang sautang kira-kira cocok kada? Hah? Andai kata kada diberi orang makan pang datang kada? Jadi makanya kayaknya apa ya hati-hati sedikit. Jangan mau sampai utang sautang jangan. Kenapa garang? Ini kada memberatakan orang nang meninggal lah kira-kira nih. Bahaya. Aninya nya di situ lah nang kita kadang-kadang tersalahnya. Nang kadang-kadang tersalahnya. Bagus saja. Artinya napa kita ada bersimpanan supaya napa ada juga hadisnya ulama madahkan anak kita kena jangan jadi orang minta-minta, jangan jadi orang ini bagus. Kada salah, sangat kada salah. Cuman bujur-bujur kita itu kita olah gasan jakaibat anak mendidik agamanya. Jaka gasan ditinggal gasan agama, gasan ibadah juga. Jangan digunakan gasan dunia semata. Bebaya meninggal. Uga jakaibat kendaraan nilai. Harta si dinang dijual. Luput juga pulang ke dunia ngarannya. Gasan ibadah bujurnya. Menyangkut bang lawan si mati lah.
Kita sambung, dan sesungguhnya adalah Abdullah Sufyan As-Sauri. Ini Sufyan Sauri ini seorang penyair sebenarnya. Rahimahullahu ta'ala berkata, jikalau bahwasanya seorang hamba itu taat beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, Jasidin, dengan sekalian apa nang diperintah, tetapi ia masih mencintai dunia, ibadah, tapi nang dicintainya masih dunia, kita jelaskanlah, melainkan akan dipanggil atasnya kena di hari kiamat, di atas persaksian seluruh makhluk yang isi panggilannya apa, jar Allah, hei makhluk, ketahuilah berataan bahwasanya ini Fulan bin si Fulan sesungguhnya mencintai apa nang aku murkai, jar Allah, di hadapan makhluk kena. Apa garang pahamnya? Ujar apa Abu Abdullah nih, rupanya Sufyan Sauri ini bisa anak Abdullah, seorang hamba ahli ibadah, taat beribadah iya. Jaka ibadat waktu itu kada apa, kada hilang waktu jurang, ini kada hilang waktu, kada labihan waktu. Orang jaka jabat juhur jam 12, setengah 12 sudah juhurnya, saking taatnya tadi. Setengah 12 sudah, jaka maghrib itu jam 6, kada inya jam 5 sudah maghrib, saking kekuatan ibadahnya tadi. Libah itu ibadah pulang, tapi inya apa, mencintai dunia itu, pahamlah. Jaka ibarat berisi kekuasaan gasan berkuasa, berisi duit supaya berkuasa, berisi kehebatan supaya gasan berkuasa, harta kumpulakannya behimat, takutan ninya kalau miskin, berartinya kada percaya lawan Allah nang matur. Imbahnya pulang takutan benar kalau orang tuh harap padanya pangkat, macam-macam dah. Apa jar sidin? Kena di hari kiamat dikiau di hadapan makhluk-makhluk nang diagakinya, pahamlah. Apa jar Allah, hei makhluk berataan ini Fulan bin si Fulan semalam waktu di dunia inya menggawi apa nang ku benci. Jar Allah, maka saat itulah hampir daging muka orang tersebut luluh daripada sangat malunya. Hendak takuyak muhanin di hadapan Allah saking supannya. Hanya sekali aja, belum lagi nang lain. Kemudian perlu diketahui Jasidin, bahwa nang dimaksud dengan dunia ialah keinginan apa yang melebihi atas hajat syar'i. Cukup padahal sudah. Jaka tanah beisi cukup aja sudah, jaka dihumai kada hantu pulang pun orang. Limbah ampun orang ada pina minta sepak pulang, diam-diam ulah sertifikatnya macam-macam. Gitu orang nih, kekurangan dalam hidup melebihinya, antep terus. Jaka ibarat gawian tuh semacam aja nang dagang nih tuh dia bercukup aja sudah. Oh kada hangkupnya pulang gawian lain, artinya indah tuh bang, berartinya sudah takutan miskin lawan inya kada percaya Allah nang memberi, terus inya kada terima bila Allah memberi rezeki ke orang nya kada terima, makanya dirabutnya habis dirampasnya, karena nya melebihi atas hajat syar'i, hajat syariat. Jaka ibarat jukung tuh cukup aja sebuah sudah, ada 2 buah bisi, artinya hendak tulak kalau tenggul gelombang ada aja sudah kelotok teganal, nanggasan di sungai-sungai ada aja nang halus, kada ada orang berbagi hangkupnya pulang, orang tuh kada surang dong behimat. Inya biarinya ahli ibadah, inya tuh bang sudah merampasnya, berataan inya pang mengambilnya, berarti inya kada terima amun Allah menjulung ka orang. Akhirnya siapa? Iblis nang menjulungnya. Makanya digunakannya kada ada jalan yang baik, kada ada hanya menggunakan jalan yang baik tuh kada ada. Mana garang hendak membuktikan dah
Rajaki ini nang datang Allah lawan datang iblis. Arti datang iblis itu iblis nang memintakan lawan Allah. Bila orang tu dapat rajaki dengan mudah inya menggunakan gasana ibadah, halal tu rajakinya. Tapi lain-lainnya dapat rajaki ngalihnya bila gasan urusan agama. Tapi bila urusan yang kada karuan capat keluarnya, tuh rajakinya iblis yang memintakan kepada Allah. Jalannya hendak menceknya kayak itu, kadang ngalih-ngalih kada. Bila dasar rajaki orang tuh halal, datang dari Allah bujur-bujur, kadang ngalihnya mengeluarkan gasan agama. Bila gasan yang kada karuan kada mau. Tapi bila inya datang iblis yang memintakan lawan Allah, Allah bari gasan kebaikan barat inya. Tapi bila gasan maksiat laju keluarnya. Tuhnya cirinya. Ciri-cirinya kayak itu. Artinya apa? Nang datang daripada Allah tetap nang baik. Nang datang iblis tadi bujur aja minta kepada Allah tetap kada baik. Makanya iblis itu luar biasa, nya menyelek terus. Diseleknya oleh iblis itu kita nih hari-hari tahulah. Dicarinya celah apa nang kita kehendaki, iblis itu sudah menghadang. Jangankan itu jaka ibadat kita hendak mengaji Quran aja. Hendak mengaji Quran sudah beudu hendak mengaji Quran oma iblis. Madang sudah apa aja nang kita gawi. Pokoknya bila ada gawian nang bagus dihadangnya berdahulu. Bila gawian yang kada bagus, biar kerja iblis kada usah dianu-anu kerja serangan lapas juga sudah. Kada usah ditonton lagi. Bila gawian tu nang bagus, mahadang ujar iblis anu nyaringi sedikit supaya orang mendengar. Ada jar hati ini pulang nih. Kada hendak aku nih kena tiburia aja nih. Nah, kawa manahan sudah. Ujar iblis anu bila kamu membaca tuh masuk akan ke hati bujur-bujur dengarkan orang kadang-kadang mengajinya ikam menjasatin rasa akan seolah ikam kada berdosa lagi. Nah halusnya iblis, halus jalannya iblis tuh hebat. Makanya iblis itu amun dibacakan ayat kursi kursinya kan bubuhan. Kenapa? Mun iblis dulu mengawal ayat inya juga tahu. Oh, bawa pintaran lawan iblis. Iblis lebih pintar tahulah. Al-Quran iblis jabat mengawal. Kayak apa lagi? Hebat iblis itu mengisahkan apa? Beribadah. Oh, dahulu aku jadi iblis. Ayat. Aku ini mengawalnya jadi iblis. Kayak apa? Jadi kayak menghadapi iblis ya? Menghadapinya kayak apa? Ini kuncinya nah, kau buka sedikit. Kunci menghadapi iblis kayak apa? Wah, mau baca. Ada orang ini membaca pembuatan ayat kursi sebagai batis kursi, sandaran kursi dibacanya sudah ya lah. Tertawakannya oleh iblis. Kola aja iblis. Aku ini tuhuk mengawal ayat gitu turun tahu legam. Aku ini 4 dahulu tahu benar rahasianya. Orang murah muhaikam mungkin aku tahu aja iblis. Kenapa? Kuncinya sedikit. Kada usah ngalih-ngalih. Jangan dilawan. Lawan berandah. Nah iblis kada biisin ini. Jangan sombong. Jangan dilawan. Iblis kada ada biisi sifat ini. Amun nangka itu jadi iblis, oh kada aku harus sombong. Nah, ini. Di situ pangrajak kalahnya kita. Kada hendak berandah atau apa batawadu kada hendak. Iblis anti tawadu, anti randah. Kada hendak iblis. Kada hakun nya. Makanya sombong. Jadi sombong tuh karena benar sebujurnya. Iblis sombong. Jadi orang nang sombong itu apa? Hasud, iya kawannya. Penyakit hati beratan tuh. Uzub, iya kawannya. Sum'ah, iya kawannya. Sombong terus tuh. Nah mana lagi? Ria, iya sombong juga. Banyak. Jadi iblis itu gawe iblis.
Tapi iblis wah tepak kalahi bang lah. Lawan siapa ya? Iblis wah kalah lawan siapa ya? Fir'aun. Berapa kisahnya nih Fir'aun? Tahu kisah ini? Fir'aun ini berapa? Jar iblis Fir'aun nih pina kada duduk-duduk nih jangan-jangan garing. Datang iblis bilang Fir'aun, ujar iblis, kayak Pak Fir'aun, garing kah? Wah, ya Fir'aun garing apa? Aku seumur hidup lu suah garing. Nya kada suah garing terus ya, bila kada suah sing garingan tuh Fir'aun tuh kada pernah garing salismaan kada suah. Tuh Fir'aun. Kalau aja jadi iblis garing, kada aja Fir'aun istirahat benar ay. Fir'aun jadi iblis, kadada di dunia ini paling harap. Napa aja Fir'aun? Pokoknya beretaan disuruh Allah Ta'ala sujud, masih. Disuruh Allah Ta'ala taat, masih. Aku aja nang kada. Han Fir'aun jadi iblis, aku aja lu nang hebat. Jadi belinya kada masih itu, berarti kawan siapa ya? Adalah nang hebat jadi iblis pada aku. Lihat di beretaan disuruh sujud, lo taat lawan Allah hakun, aku kada. Aku tuh pang sudah nang hebat. Apa aja Fir'aun? Dasar cakah hikam ni iblis saya. Hanya kada hakun disuruh sujud aja, bercakah sudah. Aku nih pang mengaku Tuhan. Kada cakah-cakah kada aja Fir'aun. Aku nih berwadah Tuhan, mengaku Tuhan sudah. Sama bunganya berdua gini ya lah. Nah, ini iblis lawan Fir'aun, tapi kada kisah apa aja guru banyak berkisah nih ya lah. Tahu kitabnya mana kada tahu juga. Kada ada juga sako lah. Jadi hati-hati. Halus benar cara iblis lah. Manu kita nih halus. Jadi ujar Abu Abdullah Sufyan Ats-Tsauri kita membulik. Kada bagus lah. Melabihi artinya berlimpah-limpah. Amun ada jangan cukup, gasan meninggali anak sudah apa sudah, artinya jangan kurang kita mengeluarkan. Itu apa pahamnya lah. Jangan simpan behimat. Dan adalah Abul Hasan Ali bin Muzain rahimahullahu taala berkata, jikalau kalian memberikan tazkiyah ini pujian baik, kita ini memuji seseorang terhadap seorang, sehingga kalian nyatakan dia itu orang yang sangat benar dalam segala hal, niscaya tidak peduli Allah Subhanahu wa taala dengan orang itu kalau dia masih menempatkan dunia di dalam hatinya. Kita tuh memuji orang atau memuji sesuatu, memuji nang mana pujian itu seharusnya itu hanya kepada Allah. Dasar mantap jangan ini, liwarna bagusnya. Sedikit aja nih. Halus benar memuji. Ini Allah Ta'ala itu sudah disampaikan kalau dahulu. Allah Ta'ala itu jaka ibarat sifatnya itu penyemburu, jaka istilah ada hendak sifatnya itu diandakakan kawadah nang lain, pahamlah. Deseliwar ja baiknya si anu tunah pemberian benar orangnya murahan benar jatlah memuji nih. Memuji orang liwar, pokok tak kalihing sedikit aja melirik barinya duit sudah. Jaka ibarat kadang alih baikan orangnya aja, pemandangan bagus benar. Memuji nih, memuji orang kayak itu lah. Memuji orang. Jadi kitab nih lah. Apa jenis kemuji? Allah Subhanahu wa taala kada peduli dengan orang nang
menempatkan dunia di dalam hatinya. Artinya apa? Maandak orang selain Allah nang ikam puji, maka kadada nang lebih baik selain kebaikan Allah, kadada nang maha memberi selain ke Allah, kadada maha memiliki selain Allah, kadada nang maha agung segala-galanya hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetahan kita memujinya, tetahan di situ kita memujinya nih, liwar baikannya jar bebaya beparak aja, maka pada kada diberinya duit bagus benar atau juga kita mah bagus di sana tuh nah kita puji. Jadi puji ini hati-hati sedikit lah, hati-hati sedikit nang memuji lawan nang dipuji. Ada ulama menyampaikan bila dipuji dapat mendengar pujian orang lalu senyum bangga inya syirik juga hukumnya. Nang memujinya bang syirik juga hukumnya. Contoh misal nih oma jaka ibarat jarkulah ada dilupak nih nah nang baik pada ijul kadada mana panyadakah orangnya gagah bungas jaka ibarat nih liwar baiknya. Jadi jelajah nak tahu nak kota iyalah misal nih itu nang memuji lawan nang dipuji ya sama tahulah syiriknya sama. Dan hati-hati, Rasulullah ada menyampaikan hati-hati benar apabila orang tuh memuji kita nang dipujinya itu kadada lawan kita. Misal liwar aja baiknya si anu tuh pokoknya bebaya lewat aja diberinya duit tuh bang bagus orangnya luar bagusnya, sedangkan kita kadang itu apa nah hati-hati inya bila sudah kada suka lawan ikam di belakang kena ikam di ada-adanya juga pandir nang kadada disambatnya han ciri manusia tahulah nang kadada disambatnya. Jadi jangan juga kita senang memuji nang kadada nang dipuji itu hanya Allah. Apa yang kita lihat lawan orang itu kebesaran daripada Allah. Nang dipuji orang juga jangan bangga juga. Jangan juga bangga. Kenapa? Orang memuji itu sebetulnya ujian. Berarti kita lebih baik disambati orang, jangan juga bulu ulah supaya disambati orang. Kena beherak di pinggir jalan julai kami biar aja jar aku jadi jual kami berdiri di pinggir jalan ini bertelanjang jangan buat berjalan supaya disambati orang luput juga pulang apa adanya aja. Jangan mencari selain daripada Allah aja. Jelaslah. Jadi hati-hati memuji lawan nang dipuji masalah dunianya, nang dipuji kebanggaan sama syiriknya tahulah. Allah benci, jangan. Ada ketujuh lah hati-hati ninta. Maka dikatakan orang kepada beliau apabila orang itu menempatkan dunia karena untuk saudaranya dan keluarganya dan lain-lain yang dari mereka dari orang yang lazim diberi nafkah atas mereka itu, maka jawab beliau tinggalkanlah kita dari segala yang menggelincirkan. Maka demi Allah Jasidin bersumpah tidaklah binasa orang nang binasa daripada ahlu sufi nang menjalani ibadah melainkan dari sebab merasakan kemanisan rasa kaya dunia dalam jiwa mereka. Jadi bila orang-orang sufi inya beribadah itu untuk Allah itu sugih pengrasanya dunia ini apa? Inya memiliki sifat qanaah ngarannya, merasa cukup. Jadi orang yang merasa cukup dalam hidup itu inya bersyukur. Kayak apa itu jar? Bisa bertambahlah rezeki. Maka ada ayatnya la in syakartum la ajidannakum. Bila ikam merasa cukup apa nang diberi Allah berarti ikam bersyukur. Bila ikam bujur bersyukur Allah beri kurang lebih pada itu. Nyaman mana ilmunya lah? Nyaman mana kok? Kan usah mengaji kesugihan apa-apa. Nang itu aja dulu pakai kayak apa? Bila ikam merasa cukup apa nang diberi Allah itu syukur sudah. Bersyukur ngarannya.
Aku ini masih cukup aja Bang, mencari tambahannya lagi. Nah, itu kan bentuk rasa cukup ngarannya. Ada merasa cukup ngarannya, berarti kekurangan aja. Berarti ikam bersangka, ikam kekurangan. Percaya, Allah tuh tergantung sekahamba dikuranginya tuh pulang. Nyaman banget kok ilmunya. Tapi ngalih memakainya lah, ilmunya nang nyaman memakainya ngalih. Ikam bersyukur aja, merasa cukup aja. Di hati itu merasa cukup aja. Amun nak itu aku pang belajar nah 5 tahun malam ini aku isok merasa cukup aja sudah. Kuat hati merasa cukup tuh pang aku sudah aja. Padahal kan dibayar orang lagi nih. Itu belum juga. Di hati itu bujur-bujur timbul merasa cukup. Kayak Pak. Berarti kan bersyukur. Bila kan bersyukur la in syakartum la ajidannakum. Itu ilmunya. Orang alim nih tuh. Bertambah gitu orang. Siapa yang menambahkan? Allah berjanji. Kuncinya apa? Karena hanya bersyukur aja. Bersyukur budas alhamdulillah aja kada dengan ucapan dan gawian hatinya. Kayak apa menyukurinya? Aku nih cukup aja Bang, sudah misalnya. Tapi mbah melihat orang dapat rezeki sarek juga, nah keramput juga ngarannya. Tuh ada bersyukur nggak? Orang merasa cukup tuh apa? Cukup Bang ya Pak. Bocap lah kan usah. Dalam pang lah. Mudahan nih kita kau makai sama-sama lah. Dan kau makai itu deh. Jadi orang beribadah tuh jasidin inya akan menerima nikmatnya, mendapatkan nikmatnya. Sesungguhnya aku mengetahui jasidin. Dan demi Allah nang tidak ada Tuhan yang diibadati melainkan Dia. Sesungguhnya aku mengetahui orang nang dimasuki dalam jiwanya oleh kesenangan mata benda dunia, maka ia bagaikan apa nang ia hasilkan terhadap segala hak Allah Subhanahu wa taala. Maka menjadikanlah yang demikian itu padahal ia lepas dari kepentingan pribadinya pun menjadikan penghalang, pendinding nang memutus atau menjauhkan dari Allah Subhanahu wa taala. Tatapai putus juga inya. Nah itu Bang ilmu tauhid inilah memakainya ngalih cara mengolah hati Bang. Cara mengolah hati. Kayak apa caranya nih? Supaya di hati itu urusan apa aja hanya kepada Allah. Syukur kayak ini caranya. Ya kita tuntut berhikmat. Mudah-mudahan Allah beri kita pertolongan kalau kita memakainya. Nah, kalau memakainya, kalau kita merasa sugih, jadi kita kalau berharap lagi bersyukur ngaranya, amun nangka itu jadi bertambah juga rezeki, kada tambah sakit, kada percaya. Nyeneng lain syakartum tadi, Allah tambah percaya Allah tambah. Rahasianya sedikit benarlah. Tujukin dulu lah. Banyak-banyak karena kalau ngalih pulang kita memakainya kena. Lazimakan apa? Bertaubat. Nah itu kalau taubat dilazimakan. Ada urusan apa-apa kembali akan lawan Allah. Jakibat begawi. Aku turun pada rumah nih nah. Aku hendak mencari rezeki, menafkahi anak biniku, lawan kawa gasan, aku beribadah. Menukar baju, jakai berat berniat, aku berniat tukar baju ini gasan menutup aurat. Kenapa? Aku gasan ibadah. Nah, kadang-kali kalau kembali akan situ terus. Kembali akan berapa kesimpulan lah. Mudahan jadi ilmu yang bermanfaat. Menggunakan harta duit nang kawadah kada karuan, dibenci Allah juga sekalinya. Maka duit ko jar kada jar Allah ampun ko toh. Nah itulah kita sambung apa nang minggu tadi ini masalah mudah-mudahan jadi renungan dan taguran kita. Gasan kita mengingat artinya tuh pertanggungjawaban kita hidup nih ganal setelah ini. Ganal benar.
pertanggungjawaban hidup kita setelah kita hidup di dunia ini ganal benar kalau pang hilang kayak itu aja kada di mana kena kejadian daripada hari pengadilan kena yaitu hari kiamat itu kita kada kobok utik apa lagi. Nah minggu tadi kita sudah mengisahkan keadaan-keadaan yang berkaitan lawan kebangkitan. Malam ini al-babus samin wal ishruna fi zikril harin yaumil qiyamah. Artinya apa? Nang ke-28 ini kita mengisahkan kayak apa garang panasnya hari kiamat. Kan kita bangkit sudah lah, diarak, dihalau, kita dihalau. Kayak apa garang hari itu keadaan panasnya kayak apa garang? Ini kejadian. Makanya salah satu rukun iman kita ini Islam mudah. Islam itu napa? Mudah. Mengucap 2 kalimat syahadat dengan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah, dibaca dengan lidah, dikata dengan lidah, ditasdik dengan hati, Islam sudah. Imbah pang pulang sempurna Islamnya. Lalu napa dijalankan? Limbah syahadat kedua sembahyang. Kenapa? Supaya ma'rifat kita kepada Allah. Nang ketiga apa? Puasa. Amun kada uzur dan halangannya. Keempat napa? Berzakat amun sampai nisab. Nang kelima naik haji amun mampu. Nyaman kalau amun kada mampu pang juga puasa bayar fidyah. Zakat amun kada danang dijakatakan ya sudah. Apa nang dijakatakan? Kada ada hartanya nang dijakatakan. Hidup dalam keadaan pas-pasan. Islam kalau syaratnya nih. Imbahnya apa? Berzakat sudahnya tulak haji, naik haji, kada mampu kayak apa? Amun jadi orang nang beriman pang nyaman lah. Jadi orang nang beriman bukan hanya kita diucap apa mengucap aja percaya kepada Allah kayak itu aja ada. Banyak gawiannya tanda orang percaya kepada Allah. Termasuk diantaranya percaya kepada hari kiamat. Salah satu rukun iman. Percaya kepada Rasulullah, kepada kitab Allah, qada dan qadar. Ayo. 6 rukunnya. Rukun iman. Salah satunya kita bujur-bujur percaya dengan hari kiamat. Apa itu hari kiamat? Hari pembalasan. Kita percaya bahwa kita kena akan diadili oleh Allah Subhanahu wa taala, mempertanggungjawabkan apa nang kita gawi di dunia. Kadang alih kota. Makanya kena hendak nyaman, kena di sini juga gawiannya. Hendak sakit kena di hari kiamat itu di sini juga gawiannya. Makanya dunia ini wadah penyinggahannya. Gasan apa? Menantu akan kita di sana hendak sakit, hendak nyaman. Kan dikisahkan dalam kitab manapun, diriwayatkan oleh Rasulullah SAW bahwasanya misal Syiratal Mustaqim itu sirat, ini jurang jambatan itu sirat sudah. Syiratal Mustaqim itu kenapa dipadahkan lebih tajam dari mata pedang? Kadanya lebih tajam dari mata pedang, kada lebih halus. Rambut dibelah 7 kayak apa? Nyatain kayak mata pedang halusnya. Nah, matikah kalimat itu? Artinya nak itu bang kadarnya Syiratal Mustaqim? Kada. Buktinya apa? Ada nang bisa berjalan secepat kilat, ada nang jalannya berjalan biasa, ada kena dengan merangkak, ada kena berjalan berjajak aja gugur. Artinya apa? Nyatai berjalan secepat kilat, rupanya ganal jembatannya. Ada jembatannya ganal, laju melewati. Berarti ada nang diolah di dunia. Jadi kalau pang kena dibaca nang diolah tuh kena di hari kiamat kada. Sejak
ruh kita sudah berada di kerongkongan ini. Apa aja nang digawi kada terpakai lagi sudah. Ada gunanya lagi. Nang kena maulah kita nyaman di akhirat kena, gawian kita di dunia ini juga. Nang baulah sakit kita di dunia kena, apa di akhirat kena, ya gawian kita di dunia ini juga. Kalau pang kena ada guru melajari, kena aja sedikit. Misalnya, bila hendak kena menyebarang surat al-mustaqim tuh baca oleh hikam nang ini auzubillahi minasyaitonir. Oh kan ada lagi, kan ada bacaan tuh dipakai lagi. Bukan dibaca di sana, ada di sini menggawinya. Jelaslah. Kena jaga ibarat dikubur kena. Bila malaikat bertakun baca nang ini, malaikat buka. Oh kan ada keramput itu. Nang ada itu di dunia ini gawiannya. Jadi gawian nang di akhirat kena itu hendak mengganalakan coba apa surat al-mustaqim, hendak timbangan lebih banyak nang bagus atau hendak lebih banyak nang buruk, itu salah seorang di sini nandakannya nana. Dunia ini nandakannya. Makanya dijanjikan dunia ini penyinggahan nang kita singgahi ini penuh dengan tipu daya. Gak benar ujiannya, gelombangnya gak benar. Babila gasan kena, gasan kita kena. Nih dicontohkan. Lah kita kisahkan di ini. Fil khabari idza kana yaumul qiyamah yajma'ullahu ta'ala al-awwalina wal akhirina fi sa'idin wahidin wa tatnus syamsu min ru'usihim wa yastaddu alaihim yaumal qiyamah harruha. Apa jar ulama? Di dalam khabar dikisahkan nih, fil khabar dikisahkan idza kana yaumul qiyamah, kena bila sudah datang hari kiamat. Lah hari kiamat nih, yajma'ullahu ta'ala, Allah mengumpulkan, dikumpulkan oleh Allah ta'ala. Datang hari kiamat kena dikumpulkan oleh Allah. Kenapa? Al-awwalina wal akharina, orang-orang nang awal lawan ga apa keturunan akhir, artinya nang dahulu, orang-orang dahulu kan matian kalau sudah berataan nih, matian berataan sudah bumi hancur apa matian. Di Ethiopia pula apa oleh malaikat Israfil bangunan pulang, nang pertama bangkit siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kisahkan minggu tadi. Kadada nang bangkit pendahulu, kadada orang nang peduli hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bangkit. Nah orang nang terdahulu sampai wal akharina, sampai orang nang akhir, artinya hari ini orang tu lahir, esok kiamat nah akhir ngarannya, pahamlah lah. Bisa'idin wahidin, nah akhir di satu apa? Satu apa aja kita apa? Pendataran itu jaka ibarat tuh rombongan atau golongan. Kita beratakan kayak itu adalah kita beratakan watadnu syamsu firruusihim wa yastaddu alaihim yaumal qiyamah harruha. Matahari itu kena lah syamsu matahari min ruusihim memaraki apa? Kepala sihim mereka. Matahari kita ini dikumpulkan nah di yaumul kiamah nah, dikumpulkan sampai orang tuh kada pinanduk lagi lawan sekong saking menderitanya nih sudah. Matahari kena diparakakan nih nang hari saat kini aja nah. Kita berjalan matahari nang panas nih tuh kayak apa rasanya? Hah? Ini diparakakan seapa? Lah? Diparakakan bahkan di riwayat yang lain matahari itu sekilan aja pada kepala nih nah. Sekilan aja. Ini kita yang lain nih. Diparakakan dosim wa yastaddu alaihim yaumal qiyamah harruha.
diparakakan lawan kepala-kepala nih supaya berat bagi siapa merasa beratan kena di hari kiamat tuh cuacanya apa panas panar kayak matahari di atas kepala. Nah mendengar kalau kita yalah mendengar gini Pak, sudah panas-panas matahari ini sekilan aja pada kepala dikisahkan kalau sudah nih lah patah ruju unukum min nari kazilli, keluar apa pulang keluar nang kayak pinggulu minanar daripada api pulang. Nah api itu bejulur kayak nyut naik artinya puting api keluar minanar kazilli nang kaya naungan nang kaya awan. Nah api keluar nyut babelok mah nyut babel di atas kita nih sudah matahari ayo kada percaya kada beriman nih ini kejadian yang kita hadapi kan setelah kita hidup nih nah meninggal kita dikubur nih meninggal kita nih nah dikubur mudah-mudahan ya kita dapat rahmat dikubur lah mudahan ya kita dapat ampunan dikubur nah siksa kubur aja luar biasa sudah sempit basah kadap pulang kubur aja hanyar setelah dikubur kita dibangkitakan hanya kita menamuin yang ini nah menamuin yang dikisahkan nih nah bertamu kita lawan apa yang dikisahkan ulama ini kita kejadian kita nih kada percaya kada beriman ini masalah hari kiamat dikubur aja ada sampai ribuan tahun disiksa dikit kan ribuan tahun kita sehari aja kayak apa ya di neraka sampai jutaan tahun sehari aja kayak apa jar Allah maanuakan jar misal dikubur kayak ini pang misal aku nih hanya meninggal kan janjinya Allah menyiksa aku 1000 tahun tahu-tahu isok kiamat maka isok kiamat kan kada sampai 1000 tahun kayak itulah atau misal maka jar hanya 65 tahun meninggal kiamat ribuan tahun juga nilainya kayak itulah ada kisah ini aku ingat kisah Allah beringatan kalau kada salah Al-Quran di surah Al-Baqarah kena lihat Al-Quran di surah Al-Baqarah itu amun kada salah ayat 60 apa 59 mengisahkan ada kisah seorang laki-laki nih ingat nih di kepala di surah Al-Baqarah itu mengisahkan ada seorang laki-laki itu nang mana seorang laki-laki itu dirahasiakan jadi Al-Quran itu sebujurnya banyak ngaran rahasia nang namanya itu kada disambatakan oleh Allah tapi kelakuannya dalam Al-Quran pahamlah itu maknanya apapun nang ikam olah nang bagus Allah rahasiakan ngaran ikam kada dikisahkan kada dipuji orang kada apa-apa Allah tetap mencatatnya dan sampai kapanpun Allah rahasiakan ngaran ikamnya Allah rahasiakan kayak kisah tentang ini nih ada orang berkisah bertakun lawan Allah Ta'ala artinya bujur jualah jar Allah Ta'ala itu misal tuh menjadikan sekian ribu tahun kayak tadi lah 100 tahun kayak apa itu kayak kada percaya tadi kayak kada percaya kisah ini ada di Al-Quran amun kada salah yaitu tadi di surah Al-Baqarah ada mengisahkan kada percaya bahwa kota itu kan hancur diganti oleh Allah sekajap diganti Allah mungkinlah jar kayak itu nih lah ini ada orang kada percaya lah hukum Allah nang kekuasaan Allah nih dan terjadi seorang laki-laki itu
Nah laki-laki ini siapa kada tahu juga, tapi dalam Al-Quran saking mulianya Allah buktiakan teguring berapa lawasnya teguring 100 tahun lawasnya 100 tahun teguring 100 tahun teguring nih imbah bangun ditakonakan apa oleh Allah berapa lawas ikam guring satu mata ya Allah hajar ya lah satu mata ulun guring kada lawas kada coba pang lihat ya Allah binatang nang ikam gaduh tu pang kayak apa bentuknya kada ada lagi jadi bangkai ikam tahu lah ya Allah ikam guring tu 100 tahun bang rasa ikam satu mat kalau nah kayak itu pang kena dikubur ada kena nang disiksa lawas tapi rasa satu mat kan nang meninggal terdahulu tumatan Nabi terdahulu mendatangi kiamat kena berarti para kita kalau zamannya inya merasa setumat nang kai tujuh orang nang dikubur orang nang dapat nikmat inya dikubur tuh kada masalah was kada setumat bang rasanya kayak istirahat limbah ditakunakan Allah melihat pulang inya makanannya aja masih panas nah dibuktiakan Allah ikam guring tuh 100 tahun jar Allah. Nah sama dengan itu artinya Allah itu mau ulah tahun-tahun lawas itu rasa nang sebujurnya. Karena buka Al-Qur'annya di surah Al-Baqarah amun kada sakin itu mau pengajian mun kada salah tuh. Inya nama-nama di Al-Qur'an tuh banyak nang nama dirahasiakan Allah tahu lah. Banyak nama nang dirahasiakan Allah termasuk si laki-laki ini tuh siapa? Sedangkan Allah mengisahkannya. Dikisahkan oleh Allah. Banyak. Kayak itu juga dengan ini. Nah dikisahkan kita kembali. Luar biasa. Sampai keluar kayak pinggulu api. Nah menaungi. Tapi panasnya ini Bapak. Nang kisah kayak naungan itu. Dari api neraka itu. Kayak apa panasnya. Anu. Nah kayak jarnya lah. Kena ada yang melajari misalnya. Baca ikam nang ini kena di sana. Kadanya kawak itu lagi peng lain. Dikisahkan kalau sudahlah apa jarnya summa yunadil munadi ya ma'asyarul khalaiq intaliqu ila zilli bakiyau apa yang ini hai para makhluk ayo ikam tulakan berangkat ke sana ibuhan ikam kenapa kanaungan itu no lalu menyasah kan matahari panas wah melihat ada naungan bukahan aja ke situ bukahan ke situ lah payantaliquna wa hum salasu firaqin fir qatul mu'minina wa firqatul munafiqina wa firqatul kafirin bah melihat kan hari panas nih panas kena kita di sana panas luar biasa matahari parak panah lawan kepala kayak apa matahari parak lawan kepala kepanasan nih nah dia ambil masyar nih dari kiamat nih libah kepanasan lalu ada suara ayo kumpul bubuhan ikam tuh ada awan di sana tapi awan itu dari api neraka dari api itu dari api perhatikanlah fayantaliquna wahum lalu bubuhan itu napa maka berjalan kasituan berataan wahum salasu firaqin firqatul mu'minin wa firqatul munafiqin wa firqatul kafirin berjalan ke situ menjadilah 3 kelompok nang berjalan itu melihat hari panas ada nang kaya awan di kiau pulang ayo kumpulan ke situ berataan lalu berjalanan ke sana berataan terdiri daripada salasul firaq 3 kelompok nang kelompok pertama siapa firqatul mu'minin orang-orang nang baiman imbahnya pang firqatul munafiqin kelompok orang nang munafik
wa firqatul kafirin, dan kelompok rombongan orang nang kafir. Kayak apa jarak ilah-ilahnya kena waktu berjalan nih, waktu berjalan menuju naungan nang dipandang naungan tadi. Nah kayak awan mendatangin itu kan hari panas, melihat ada naungan dihimbau pulang, dihimbau summa yunadil munadi ya ma'asyiral khalaiq intaliqu ila dhilli, dikiau ayo kumpulan kemari, ini ada naungan. Nah dikala menuju ke situ terjadilah 3 kelompok. Kayak apa aja manokannya, misal nih saya kamu juga ke situ ya, pada aja joko ke situ, surang nang maturnya ada 3 kelompok ini terdiri dari apa? Kaum mukminin, orang nang beriman, orang munafik, dan orang kafir. Kayak apa membaginya? Inya dengan sendirinya tahulah. Dengan sendirinya, wah aku tuh ada bebuan guru sekumpul, misal di situ tuh, orang nang beriman, aku 4 situ, oh kada kawa. Dengan sendirinya terbagi 3. Kemana diri kita umpatnya? Lalu bisa ada yang melajari, kamu kena jajak ibarat nih, ambil nang sebelah kanan aja itu baik-baik beratan, buka aja kamu ke situ kena. Jadi misal nih keramput di dunia nih juana kena hendak kumpul lawan siapa? Kalau pang kena maturnya kada di dunia nih jua seorang hendak kena lawan kumpul lawan nang siapa? Kenapa? Almar'u ja'aman ahabba. Bila ikam katuju kumpul lawan nang baik, di sana pun tuh kumpul lawan nang baik juga kena. Jadi sini andakannya. Bila ikam di dunia nih juga katuju berkumpul orang-orang munafik, seorang tak kumpul juga orang munafik di sana. Bila di dunia katuju lawan orang-orang kafir, di sana ikam tak kumpul juga orang kafir juga kena. Jadi dunia nih juga. Jadi kalau bakal melajari, baca ikam misalnya ada beberapa jam ikam dulu kena di sana, jadi lah. Bismillah kayak itu nah. Lebih itu tiba sepak panas 3 kali, ya misal nih keramputnya di sana atau kena ya gawian kita di sini nah. Jadi 3 golongan nang berjalan nih 3 golongan. Nah, faiza syaral khalaiq illa zilli syara zillu salasata aqsam. Lalu napa bebuan makhluk nih tadi berpindah berjalan nih kanaungan itu menuju nih berjalan ke situ berbagi sudah nih terbagi. Ijol kelompok ini, Jarut Isai kelompok ini, nang ini kelompok ini sudah terbagi nih, nah terjejer sudah. Nang munafik ini, nang kafir ini, nang beriman ini. Setelah berjalan berpindah ke situ, sekalinya napa nang naungan ini napa berubah apa? Salah satu aksam 3 bagian pulang. Nang naungan ini tadi taubah pulang. Jadi 3 bagian. Lah, ismun lil hararati wa qismun lidun khani wa qismun lin nuri. Satu bagian nang naungan tadi, nang api nang keluar tadi, satu bagian gasan apa? Gasan panas. Nang bagian nang kedua jadi asap. Nang ketiga tadi napa jadi lin nur, jadi cahaya. Jadi api nang keluar tadi setelah berparakan bubuhan tadi berpindah makhluknya kita ini berubah sebuting jadi apa? Lil hararati panas, limbah itu apa? Lidukhani jadi asap, berubah asap. Limbah itu apa? Lin nur, jadi cahaya. Nah, kita golongan yang mana ini kita tahu nih. Jadi hendak meulahnya kena jadi sini lagi katakanlah apa Qur'annya nih? Artinya dari Qur'annya. Falidzalika qala Allah Ta'ala intaliqu ila dhilli di salasi su'abil ayah. Nih apa? Al-ayah. Di salasi su'abin.
Artinya jar Allah apa? Di surah Al-Mursalat lah ayat 77. Oh ya Allah, ayo ikam ke sana. Intaliqu ila zillin zi salasi su'abin. Kasana ikam ya Allah Ta'ala. Bapak, apa ikam dapatakan? Dapatakan naungan nang tiga cabang. Kita disuruh. Ini dalilnya. Berjalan kasana tahu-tahu nang api nang keluar tadi berubah jadi apa? Jadi gasan panas. Imbahnya jadi apa pulang? Jadi apa? Jadi asap. Nang ketiga jadi nur. Nah, wal hararatu taqumu ala ru'usil munafiqin li'annahum yahtarizuna minal hararati fid dunya. Naungan nang panas itu, nang panas dikira naungan kada tahunya panas. Itu diandakannya di mana? Di atas ru'usil munafiqin, di atas kepala orang-orang munafik. Ada kafir kadalah munafik. Orang kafir itu lain kisah lagi. Munafik itu Islam, tapi munafik lebih parah daripada orang kafir. Kenapa? Madahkan lebih parah. Orang kafir sudah jelas-jelas munafur apa syirik lawan Allah, tinggal menghukumnya lagi. Makanya memusuh tuh ngalih banarlah mana nyamannya menghadapi orang kafir atau orang munafik. Orang kafir nyaman tinggal bunuh aja kita. Kalau orang munafik hendak dibunuh kota Islam juga kayak apa? Inya menghancurkan pun lebih mudah inya menghancurkan dari dalam. Itu orang munafik. Nah, nang panas itu gasan orang munafik. Li'annahum yahtarizuna minal hararati fid dunya. Karena sesungguhnya lah bubuhan itu inya berlindung dari cuaca nang panas itu saat di dunia. Nya orang munafik itu kada hakun umpat nang sakit-sakit masalah agama ini di dunia kada hakun. Mau umpati terlalu agama di musuh orang kada hakun nya. Dakun. Terlalu memakai apa ampun Allah tongkil kena lawan orang kada hakun juga nya. Di dunia itunya. Al-Quran itu menyatakan tentang orang munafik nih. Kama qila fihim, sebagaimana Allah berfirman dalam Al-Quran nih tentang orang munafik. Wa qalu la tanfiru fil har. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Surah Taubah. Apa jar Allah? Bubuhan itu bepandir menghalangi pulang. Jangan ikam berangkat perang. Ada usaha umpat agama tuh terlalu nakaka ini bapak itu nah. Dalam panas terik ini apa aja katakan api neraka jahanam itu lebih sangat panas bila mereka hendak tahu. Artinya ikam indah tahunya neraka tuh panas benar. Nya dipadahakan. Jadi kesan siapa nang panas itu orang munafik. Nah nang kedua pang nang asap itu pang waddukhanu yaqifu ala ru'usil kafirin li'annahum kanu fid dunya fin nur wa fil akhirati fil zulumat. Naungan asap itu pang bertahan di atas kepala siapa? Kepala orang-orang kafir. Nah bertahan nah kayak asap tadi bertahan di kepalanya orang kafir. Kenapa? Orang kafir ini karena fid dunya apa orang kafir ini apa li'annahum kanu fid dunya fin nuri wa fil akhirati fil zulumat. Karena orang kafir ini sewaktu di dunia itu apa?
dalam cahaya, di akhirat mereka dalam kegelapan. Makanya orang kafir itu dunia ini jadi surganya. Tahulah, biar ya. Dunia ini tuh jadi surganya, pahamlah. Inya kayak nyamanan dunia. Orang kafir itu memang dijanjiakan nyaman di dunia, tapi di akhirat kena inya dijanjiakan neraka. Kode orang beriman, orang Islam, dunia ini dijadiakan apa? Neraka. Nah, surga kita tuh sebujurnya kena. Tapi kenapa orang kita nih, orang Islam nih, banyak hendak mencari surga dunia ini dijadikan surga. Pahamlah. Sebenarnya dunia ini gasan orang kafir. Dunia apa surganya orang kafir ya dunia. Inya hendak nak aya apa aja kada larangannya. Mau inya hendak kada karuan kada larangannya. Inya kan dah halal haramnya. Kada ada. Mau inya nak kaya apa aja kada ada. Maunya di pantai jadi istilah kata nang bok lihatan nang anu aja kada ada larangannya, kada ada haramnya. Ada orang Islam kada banyak larangannya. Nah itu nah. Inya di sana kira di mana? Dianuakan asap. Kenapa? Karena inya di dunia sudah hidup di dalam cahaya. Jadi insya Allah amun kita ini sakit berjuang nih lah untuk Allah, insya Allah ada aja balasannya kena di akhirat. Ada aja balasannya kena. Betapa sakitnya kita menjalankan ibadah. Ibadah apa? Ibadah begawi, menjaga nang daripada nang haram supaya dapat halal. Itu ibadah sudah. Kayak apa kita menjalankan agama, ada aja kena balasannya. Nah, nang asap itu apa? Gasan orang kafir. Nah, wan nuru yaqifu ala ru'usil mu'minina li'annahum kanu fid dunya fil zulumati wa fil akhirah fin nur. Nah, datang pulang cahaya manaungi bertahan di atas kepala siapa? Orang-orang nang beriman. Mudahan kita tergolong di sinilah beratanlah. Nah, karena sesungguhnya apa orang beriman ini kanu fid dunya, di dunia itu apa? Inya dalam fil zulumati wa fil akhirah wa fin nur. Inya di dunia dalam kegelapan sakit benar, jakab nafkah sakit, menjalankan agama sakit, hidup di atas fitnah aja, sambat orang, musuh orang, kada suka orang dah, sakit dah. Di dunianya ada bapak, ada bapak asal ikam benar aja. Nakai siapa? Luqman Al-Hakim mendidik anaknya. Memang itulah dunia, ada nyaman-nyamannya. Di sana kena kita dapat nikmatnya. Bila menjalankan dunia itu nang benar nang baik, sakit, nang kayak menggambar api sebujurnya. Ada bapak sandang nikmati aja, senang-senangnya aja, memang sudah halnya kayak itu. Di sana kena insya Allah lah inya dapat apa? Waktu dunia dalam kegelapan, suramnya hidup, sakit benar di dunia, bizulumat, hidupnya suram benar, sakit benar. Sudah hidup sakit, sengsara, dibenci, dimusuh, dihasut, bahkan dipitnah, dibunuh, macam-macam dah, dijauhi, macam-macam dah. Itu memang Allah nang baulah supaya kita ini kada ada bisi kawan, hanya Allah kawan kita, pahamlah itu. Supaya kita ini kada merasa ada keluarga, Allah lah nang selparak lawan kita, pahamlah itu. Itu jalannya. Ayo ja jar Allah. Allah apa sudah firman Allah, kama qala Allah taala, sebagaimana Allah berfirman, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Apa jar Allah dalam surah Al-Baqarah? Aku jar Allah pelindung orang-orang nang beriman. Nah, inya tu jar Allah mengeluarkan mereka tu kegelapan kepada cahaya nang apa? Bercahaya. Tuhuk sudah inya jar Allah. Itu Allah kisahkan pulang. Allah kisahkan kayak apa panasnya di sana matahari nang kayak ini. Nah makanya nang kita olah di dunia nih kena yang di sana kaji ulak bareng jo bila permintaan apa mah ulak bila memberi 1000 julak kesan masjid dapat payung sebuting di sana. Itu kada tahu ayatnya lah. Ya barang aja asal orang memberi aja boleh aja terserah aja. Itu memancing supaya orang memberi. Kenapa garang? Di yaumil mahsyar,
Ada naungan. Ada naungan. Ada naungan. Cuma naungan itu kita ulah di dunia ini juga. Kalau bang kayak waktu membawa payung kada. Ya boleh aja diberikan payung sebuju naungan. Di yaumil mahsyar itu kena ada naungan. Apa naungan itu? Sedekah, pahamlah. Sedekah. Itu kan jadi naungan kena di sana. Baik sedekah duit, sedekah tenaga, sedekah pikiran. Kada ada berduit, kada berharta. Lah, kada ada duit, kada harta. Ayo tenaga. Tenaga kada ada juga pikiran barang. Ini duit ada disimpan, harta disimpan, tenaga ada, ada membantu juga, pikiran malah masuk iya. Nah kayak apa kisahnya? Orang rame ruyung, jangan lompat, rusakin, biar aja. Hah? Kayak apa ini? Jaga ibaratnya, nang dianuakan, jaga ibarat nang baik, nang digawi, ampun agama, ampun Allah. Harta sudah ada, tenaga sudah ada, pikiran sudah ada, hasut pulang. Tapi kisah hendak kayak apa kena? Nah berartinya seolah-olah kada percaya ada balasan di hari kiamat, pahamlah. Bukannya kada percaya, cuman seolah-olah. Apa jalannya kena hendak naung di sana? Sedekah. Di antaranya sedekah. Ada lagi yang lain. Ada. Nah ada pulang. Qala alaihi salam, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadi bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillin al-arsh yauma la zilla illa zilluhu. Nah kayak apa ini? Artinya kada harga mati pang di sana kena kayak ini pokoknya kita di dunia nih juga. Nah aku mensuruh tahu panas jadi sana. Aku kena bila meninggal lah bawakan payung, sepatu, iyalah. Dibawa akan kena anu jaket nang botopi itu bubuan subalah nih tuh. Ah nya kada percaya janji Allah. Membawa payung gesen apa? Ke kubur sandal aja sebuting diburang bulik. Kayak apa kisahnya? Apa aja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ada tujuh nang mana Allah itu kena memberi naungan itu di cahaya babila di hari itu kena kadada yauma la zilla illa zilluhu, kadada naungan kecuali naungan Allah. Nah di dunia ini jauh menggawinya nih. Apa itu nang tujuh itu? Ada tujuh naungan kena di sana. Naungan tuh ada di sana kena, mun handak kena di sana naung. Jadi kayak kisah tadi tuh ada nang melajari anu kena ikam kena ini jaka ibarat nih baca oleh ikam jaka ibarat nih auzubillah di sana 70 kali nya ampih tuh panas rambut lah di dunia nih juga. Nah di antaranya Rasulullah ada memandahkan nah 7 sudah. Nah dari sinilah 7 gawin ini menandak gawi. Apa itu? Imamun adilun. Siapa ini? Pemimpin nang adil. Pemimpin nang adil. Pemimpin adil. Imamun adilun. Dapat pangkat digunakan ke sana Pak. Jadi pemimpin banyak nih. Pertama menghindari kemunafikannya dulu. Kenapa munafik? Pertama inya hendak jadi pemimpin berjanji. Luput pada janji munafik ada. 5 itu dikalinya hendak jadi pemimpin berjanji apa? Kayak ini pulang. Diamanahi pulang. Ayo aku kenal ini. 5 jadi kada jalan pulang. Makanya imamun adilun. Jangankan adil, menghindari kemunafikannya dulu. Setelahnya kau menghindari munafiknya, adilnya kawa begamatan kena bahasa. Apa ujar Umar bin Abdul Aziz? Sidin hendak diangkat jadi gubernur.
ujar Sidin, buka Sidin berapa kali, kada hendak Sidin, hendak diangkat kada hakun. Dipaksa orang, akhirnya jadi jual Sidin. Ini Umar bin Abdul Aziz. Sidin ini diangkat, aja Sidin barang aja. Kalau memang masyarakat rakyat hendak mengangkat aku, ayo barang aja. Cuman Sidin sebuting, taatlah kalian kepadaku selama aku taat kepada Allah. Bila aku sudah kada taat lawan Allah, buah nikam kada usah taat lawan aku. Kenapa? Lawan Allah aja kada ku taati, apalagi buah nikam. Manusia itu penjelasannya kayak itu. Bila lawan hukum Allah aja dilanggarnya, boleh pandir kita. Nah kadang alih kalau baya lakinya aja memadahi gradiasinya, apalagi baya seorang. Baya gurunya sudah memadahi gradiasinya, apalagi baya seorang aja. Allah aja gradiasinya, kuitannya aja memadahi gradiasinya. Itu zaman ini. Tuhuk sudah dipadahi oleh kuitan. Kayak ini dipadahi kuitan, jangan ini, jangan ini, jangan ini. Oma jadi kuitan, jangan kahilir kahulu inya. Apa jangan kahilir kahulu inya. Pokok menantang terus kuitan sampai paneng kuitannya sudah, sampai kuitannya hendak bunuh diri sudah. Kayaannya apa? Berunding aja kuitannya. Kada sanggup kita mendidik anak kita nih jan. Kita salahkan ke pesantren kan sudah, kita sekolahkan agama atau tempat pengajian, seorang sudah kada sanggup dijulung udah guru-guru, iyalah kayak itu. Atau kayak ini kan umanya aja nang kuitan tuhuk kita sudah memadahi, kita biniakan kan sudah, seorang tuh kuitannya kada sanggup ya dibiniakan pulang, disuruhnya bininya nang mendidik inya libah salah kena abih lang bini nang kuitannya bapak dah apa nya bininya pangnahar bakal seorang aja sudah kada sanggup dibiniakan pada dahulu anu gen jauh cuma ampih mucai biniakan, jadi bininya nang dijadikan beban, bujur kada surang mendidiknya jadi kada sanggup sudah. Nah di situ lah, jadi imamun adilun ini akan dapat naungan kena di sana. Satu orang ini wasyabun nasya'a fi ibadatillah ibadatillahi ta'ala wa rajulani tahaba fillah. Nang kedua wasyabun nasya'a fi ibadatillahi ta'ala, seorang pemuda artinya seorang laki-laki tumatan lagi halus sampai inya dewasa, sampai dewasa hidup di akhir zaman pulang, tumatan lagi halus jadi remaja sampainya dewasa, sampainya berakal, tapi inya apa kawa menjaga ibadatillah ta'ala, menjaga dirinya dari dosa dan maksiat dan inya beribadah kepada Allah. Nah kayak ijol nih lah, itu inya kena dapat naungan kena di sana. Kenapa? Ya ngarnya di zaman ini Allah kayak apa ya, kawa atau manusia menjaga diri apalagi sambil beribadah, menjauhi lawan maksiat ngalihai sadang sudah nusianya mau kada hakun mambil minantu juga kada pintar lalu orang lah. Nah kayak pulang nang dicari kayak itu inya akan dapat lalu inya meninggal inya kayak jol nih lo meninggal jol dalam sudah napa kawa menjaga diri akan dapat naungan kena menangka itu jajul aku udah nak bebini aja sudah luput pulang julai maulah kayak itu. Artinya setelah suatu tempat lagi anom sampai ke dewasa jul apa surang dewasa kada tarakana pergaulan nang kada karuan, pahamlah lawan ingat lawan Allah menjaga ibadah pulang, ibadah digawi ikam dapat naungan kena di sana. Kenapa begitu berat di zaman ini menjaga diri, tahulah menjaga diri di zaman ini tuh begitu beratnya. Nah
Nang ketiga warajulani tahaba fillah. Ada dua orang warajulani tahaba fillah. Dua orang nang saling suka julai tapi karena Allah. Kayak siapa ya? Kayak Laila julai, kisah nih, kisah mencintai Ijul nih, bisa suka lawan bebinian. Bebinian ini suka lawan Ijul, tapi nang dicintainya tuh orang menyukai Ijul nih misalnya karenanya memandang Ijul nih orang taat lawan Allah. Nah kan Allah nih kada suge kada Ijul pun memandangnya bebinian ini taat lawan Allah. Itu nih Ijul suka karena Allah tadi. Kenapa aku suka? Misalnya nih, misalnya lalu suka. Kenapa jadi suka? Apa tuh berjalan berdua sudah berjalan berdua beragap suka itu lain karena Allah nih tuh. Karena kerujutnya, pahamlah. Nah karena Allah ini, ayo melihat ada Jul, atau parak ada suka, nah atau ikam bakawan nih. Ikam bakawan tuh kadang mencari apa-apa hanya karena Allah. Meninggal dapat naungan 3 sudah Julai 3 ini. Warajulun talabathum ra'atu zatu jamalin faqala inni akhafullaha rabbal alamin. Nang keempat Julai ada seorang lelaki warajulun seorang lelaki talabathum ra'atun zatu jamalin faqala inni jadinya akhafullaha rabbal alamin. Ada seorang laki-laki nih 3 lah nang dapat naungan lah. Nang keempat ialah seorang laki-laki nih, tapi inya bila dirayu oleh bebinian Jul bungas pulang bebiniannya nih bungas. Lalu inya faqala laki ini bersuara inni akhafullaha rabbal alamin. Jarnya apa? Aku takutan lawan Allah. Allah tuh Tuhan semesta alam. Dirayu oleh bebinian nih. Bebinian tuh Julai sudah bahenol kancang. Maka apalagi zaman kayak Julai susu tuh sebelah kelihatan Julai, pusat kelihatan yalah. Merayu lalu ujar ikam Julai, aku takutan lawan Allah. Allah tuh Tuhan bang. Inya mah tahu. Kamu dapat naungan kena. Dah harapan juga Julai. Dah harapan. Kada usah dirayunya ke seorang merayunya berdua Julai menukar itu potongannya lah. Melihat goyangannya itu pina ya Allah. Pina begantar ya lah. Bekerujut berdua Julai. Nah kawa ikam menjaga aja Julai. Kawa ikam menjaga nih. Ikam dapat naungan kena di yaumil mahsyar. Artinya kada pernah tagoda, pahamlah. Aku aja kada suah bentuk goda lo bebinian. Kenapa jurang? Nyaku apa menggodanya berdahulu aja lah. Nah kayak itu pulang. Amun tagoda tuh kada panggil aku kada suah. Jamin aku kada suah tagoda. Kenapa jurang? Nyata aja kada tagoda. Aku mau goda orang berdahulu. Nah nang keempat ini Julai. Napa? Sudah bungas lah. Amra'atun zatu jamalin bungas panar kayak itu nah. Inya bepandir faqala inni akhafullahu rabbal alamin jirnya. Aku ni takutan lawan Allah. Nah. Allah tuh tahu. Allah tuh Tuhan semesta alam jadi aku takutan indah kok buka. Mau untung pana nangin laki ini lah. Untung atau kalau memang kada pintar ke laki ini ya. Orangnya pacah diilap Jol. Sudah sugi bungas babejalan keseluruhan kada bejadak meliriknya lah. Indah aku jadi lah. Ada sudah kisah juga. Ada kisah ya lah. Orang nang menolak di zaman dahulu. Ingatkah kisah seorang pelacur nang ngarannya Malika? Nang pada akhirnya jadi bebinian beiman karena hanya dari seorang laki-laki.
luar biasa ya lah. Bahkan seorang bebinan ini dihabarkan, wallahu alam, kabarnya ini melahirkan anak nang baik-baik. Padahal asalnya seorang bebinan kayak apa kayak gini? Bebinan kayak apa? Nyetaat apa hanya didatangi menggoda seorang laki-laki, tapi laki-laki ini kedahakun. Akhirnya si malaikat ini pun sadar karena seorang laki-laki itu. Akhirnya mendatangi laki-laki ini, ternyata laki-laki itu sudah meninggal. Baiknya laki-laki itu sudah berhangkangan jadi buat aku ya kada digawinya juga. Kayak itu majulah. Mau kita aku aja kada penghilap, tahilap benar aja lah. Padahal di sini hilapakan juga sudah. Berapa sudah? 4 lah. Nang dapat naungan kena di yaumil mahsyar. Nyaman kalau pang di sana tuh hukum matinya tuh kita akan kepanasan sana ada jalannya. Oh ada kena bacaannya di sana kena kada ada. Semuaan di sana tuh gawian kita di sini kena nang maolahnya. Gawian kita di dunia. Pergunakanlah waktu kita di dunia ini baik-baik. Jalani kehidupan dunia kita ini dengan benar, mengikut apa ajar Allah, apa ajar Rasulullah. Allah maha benar, sudah Allah maha benar. Zalikal kitabul la raiba fi. Al-Quran itu sudah ada petunjuk gasan kita, apalagi keraguan lawannya. Apa nang dicontohkan Rasulullah itu nang benar sudah, nang bagus benar. Amun kita hendak selamat juga, kita menjaga diri, mudah-mudahan dijauhkan daripada siksa dunia. Apa itu? Dikala kita syakaratul maut, kubur, terlebih di sana kena. Jadi ulama sudah menyampaikan dunia ini berat, dunia penuh tipu daya, dunia ini mal'unun, jangan tertipu. Sudah rancak dikisahkan nang sugih mati, apalagi nang susah, nang sehatnya meninggal, apalagi nang garing jol. Menyatakan itu sudah kita, mudah-mudahan kita diberi pertolongan oleh Allah, kita sadar menjalani, mudah-mudahan kita diselamatkan Allah, mudah-mudahan kuitan kita juga diselamatkan Allah sampai kena menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mudahan terlebih guru-guru kita berataan, muslimin muslimat berataan, mudah-mudahan dalam keadaan selamat, dan mudah-mudahan kita digolongkan kena dikumpulkan lan orang-orang nang baik, orang-orang saleh, orang-orang nang dimuliakan Allah, orang-orang nang namanya sudah diselamatkan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudahan kita panjang umur, sehat, kita tanamakan niat, kita sambung minggu nang akan datang nang kalima, keenam, nang ketujuhnya pulang, supaya mudah-mudahan kita kawa manggawi nang mana kau kita gawi. Kenapa kita hendak pang di sana kena selamat lah. Itu aja, minta maaf malam ini dulu nang ku sampaikan, minta rela minta ridha dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.